About bats. Acerca de los murcielagos. Meet Brownie. She was born just 6 weeks ago. She can already take flight or take care of herself. She is a bat. Conoce a Chocolatina. Nació hace solo 6 semanas. Ella ya puede cuidarse solo. Ella es un murciélago. Some people think bats are birds, but they are mammals. You are a mammal too, so is a dog. What else is a mammal? A cat. Algunas personas piensan que los murciélagos son aves, pero son mamíferos. Tú también eres un mamífero. Y el perro, ¿quién más es un mamífero? El gato. Why do people think bats are birds? Maybe it's because they have wings and they can fly. She can fly. ¿Por qué las personas creen que los murciélagos son pájaros? Tal vez es porque ellos tienen alas y pueden volar. Ella puede volar. During the summer, Brownie lives under the roof of a barn. She lives there with many other mother bats and babies. It is hot. Durante el invierno, Chocolatina vive bajo el techo de un granero. Ella vive ahí con otras madres murciélagos y sus bebés. Hace calor. In the winter, it gets cold. Brownie and the other bats fly south to hibernate or sleep. In the cave, it is too cold. It is not too cold and not too hot. En invierno hace frío. Chocolatina y otra murciélagos vuelven hacia el sur a hibernar o a dormir en una caverna. La caverna no es ni muy fría ni muy caliente. Brownie wakes up in the spring. She flies back to the same barn where she was born, all grown up. Now she has a baby of her own. It is a pup. Chocolatina desperta en primavera. Ella regresa al mismo granero donde nació, ahora que es adulta. Ella tiene su propio bebé. Esta es una cría. Brownie is one kind of bat. There are many others. This is a Malayan flying fox. When it spreads his wings, he's about 6 feet wide. He is big. Chocolatina pertenece a un tipo de murciélago. Hay muchos otros. Este es un zorro volador malayo. Cuando extiende sus alas, alcanza unos 10 pies de ancho. Él es grande, mira. This is a Kitty's hog-nosed bat. He is sometimes called a bumblebee bat. Can you guess why? He is not big.
Este es un pequeño murciélago, nariz de cerdo de Kitty. Kitty. A veces se le llama murciélago abejorro. Puedes adivinar por qué. Él no es grande. Brownie is a type of bat called a little brown bat. When she spreads her wings, she's about 10 inches wide. Is she big? Chocolatina pertenece a un tipo llamado pequeño murciélago marrón. Cuando extiende sus alas, alcanza unas 10 pulgadas de ancho. Ella es grande. Most bats are nocturnal, which means they sleep in the day and come out at night. That makes some people think bats like Brownie are blind, but she's not. She can see. La mayoría de los murciélagos son nocturnos, o se duermen de día y salen de noche. Algunos piensan que los murciélagos como Chocolatina son ciegos, pero no es cierto. Ella puede ver. Brownie comes out at night to hunt for food. She eats moths, wasps, beetles, gnats, mosquitoes, midges, and flies. She eats bugs. Chocolatina sale de noche a cazar para comer. Ella come polillas, avispas, escarabajos, genes, mosquitos y moscas. Ella come insectos. Brownie catches her dinner using echolocation. She sends out a noise, it bounces off a bug and comes back to her ears. That tells her where the bug is. She has big ears. Chocolatina caza usando echolocalización. Ella lanza un sonido. Este rebota contra el insecto y regresa a sus orejas. Así ella sabe dónde está el insecto. Ella tiene orejas grandes. Insects are Brownie's favorite food, but some bats eat other things. Flying fox bats fly off at night to eat fruit from trees. During the day, they often sleep hanging upside down in trees. Los insectos son el alimento favorito de Chocolatina, pero hay murciélagos que comen otras cosas. El zorro volador sale de noche a comer frutas en los árboles. De día duerme colgado de cabeza en los árboles. The California leaf-nosed bat eats large insects like crickets, grasshoppers, and even caterpillars. Some bats eat lizards, frogs, birds, and rodents. Some eat fish. La murciélago nariz de joya de California come grandes cantidades de insectos como grillos, saltamontes e incluso orugas. Algunos comen lagartos, ranas, pájaros y roedores. Algunos comen pez.
Some bats do not eat at all. Vampire bats drink their meals. They bite and drink blood from other animals. They only take a little bit of blood at a time from animals like birds and deer and goats. Algunos murcielagos no comen. Los murcielagos vampiros toman sus alimentos. Ellos muerden y le chupan la sangre a otros animales. Solo toman pequeños sorbos de sangre cada vez de aves, ciervos y cabras. After Brownie finishes feeding on insects at night, she heads back to her home to rest and sleep. Bats usually sleep hanging upside down by their feet, head down. Después que Chocolatina termine de comer por la noche, se dirige a su casa a descansar y dormir. Los murciélagos duermen colgados por sus patas de cabeza, cabeza abajo, patas arriba. Most farmers like bats, like Brownie. Bats help keep mosquitoes and other insects out of our orchards, fields, and gardens. Bats help us. La mayoría de los graneros quieren a la chocolatina. Los murciélagos eliminan los mosquitos y otros insectos de los huertos, jardines y campos de cultivo. Los murciélagos nos ayudan. Some people even build a special house that bats like so that bats will live near them. Brownie and her family like it. Algunas personas construyen una casa especial que le gusta a los murciélagos para que estos viven cerca. A Chocolatina y su familia le gusta esa. Of course, not everyone likes bats. Maybe that's because they've never learned about bats. Now you can explain to them how interesting and helpful bats can be. You may even say, I like bats. Claro, no a todas las personas les gustan los murciélagos. Tal vez porque no sabe nada sobre ellos. Ahora, tú puedes explicarles lo interesantes y útiles que estos pueden ser. Podrías decirles, me gustan los murciélagos. Fun facts about bats. Datos curiosos sobre los murciélagos. They live on every continent except Antarctica. Viven en todos los continentes excepto en Antártica. They are the only mammals that can fly. Son los únicos mamíferos que pueden volar. They have 4 fingers and a thumb. The thumb is a small hook-like nail at the top of the wing. It is used for clinging and climbing. Tienen 4 dedos y un pulgar. El pulgar es una pequeña en forma de gancho en la punta de las alas. Lo usan para colgarse y trepar. Most are nocturnal. This means they sleep during the day and come out at night. Mayores son nocturnos. Duermen de día y salen de noche. They usually have only one baby at a time.
generalmente solo tiene una cría a la vez. Malaysian flying fox is the world's biggest bat. Kitty hognose bat is the world's smallest bat. El zorro volador de Malaysia es el más grande del mundo. El murciélago nariz de cerdo de Kitty es la más pequeño. About bats, acerca de los murciélagos.